Codogno Calcio approfitta per dare il benvenuto al presidente, dirigenti, giocatori e tifosi del San Gaetano e, augurando a tutti una buona partita, coglie l'occasione anche per augurare una buona Pasqua. Buon divertimento! Sì. Fuori gioco. Caso, fuori gioco. No. su a sinistra e basta. Ma no. Bravo, Teo, bravo! Di solito il capitano in tre, vedo la fascetta rossa. Piccolo di statura. Sì, sì. Una persona già è stata piccolo qua. No, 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 intendevo piccolo di statura, sì. Sì, no, dopo la differenza lì è... Ancora, scarta ancora. Dai, a Buri. Dai, ah! No, dai, la prima, no? La parte oposta dove le balle. Ah, sì, è vero. Sì, sì. Cos'è che no me fa tuta la partita? El Buri no me fa, no. Perché io lo conosco anche, cioè, mio nonno è milanista. Mio nonno è brutto. Io che ne so? No! Fallo. Cavolo. Bisogna studiarne. Oh, che cazzo di roba. Dopo mai. Che c'ha fallo di mano? No, quelli... Ah. E alora, quanto schema? Alora, quanto schema, gioca? Fuori campo. Perché non dici che perfetto, uno doveva portare avanti. Fa benone. Questo qua doveria fare un po' più fermo, secondo me. Vieni qua e pasa qua, dai! Cosa te go dito? Poi, che paese là? Riva là, qua. Ah, alora là, sta là, speta la bala, dove va tu? Cavolo, ormai in completo Manoli. Toma, là, anche l'altro lo so, che te pol pasare la bala. E da via sensa bala. Eh? Giusto, giusto. Ci saranno 3 minuti di recupero. Grazie altrettanto.